Okay, so, binisayon lang na ako, okay? Para mas, I don't know, para mas dali. So, karong adlaw, niabot na jud ang nakoy mail nga nadawat and explain ako nganong importante kay siya. So, a few days ago, naglaag ko kauban akong friends to celebrate New Year in Prague, and I was in Germany for a couple of days. So, pag-abot na ko, what I usually do, kung ang ako ang sweldo nag-aabot sa katapusan sa bulan, kung weekend siya, it will come few days before sa pizza 30 or moabot siya on the first Monday. But anyways, ang first kong ginabuhat aron makatipid ko, it's also this video is also some tipid tips. Ginaunsa na ko ginaunsa na ko pagkaroon og savings maskin pag minimal earner ay kanang minimum wage ang ako ang gina-earn. So maski ningon ana mahal ang lifestyle diri ang rent tanan pero I still manage to put something on my savings account. But anyways, so kung maabot akong sweldo, first things first, ang akong ginabuhat is magbalhin jud dayon ko og kwarta directly gikan sa ako ang current account sa akong savings account. Then in that sense, kabalo na ko nga nana ko'y savings niya. As much as possible, dili gyud ako na siya ginahilabtan. Second thing is, ang akong ginabuhat, tanan akong bills or most of my bills, ang akong ginabuhat is, gina-request na ako nga magbayad ko. It's either first day of the month or first 2 days of the month or the last day of the month. So, kung madawat akong sweldo, diretso bayad din ko sa akong bills. Sa balay, cellphone, actually ang travel card also depends kung kano sa siya mag-expire, but usually also it's the beginning of the month. So ang akong ginabuhat is right away akong ginabayaran ay una is pagbalhin mo kwarta sa akong savings, ikaduha ginabayaran ako tanan akong bills o unsa pa akong mga responsibilidades sa kinabuhi. So at the end of the day, gamay na lang mabilin sa akong kwarta, and ang akong ginabuhat, I would like to think nga wala na ko'y kwarta kana akong savings akong ginakalimtan. So mahitabo ibutan nato ang mabilin sa kwa is let's just say 200. So ang akong buhaton, I would live with that nga dili na ko ka palit-palit og maskin unsa or magtipid ko nga murag og kanang mo na lang gyud imong last kwarta, last resort nimo. So makaya ra gyud nimo mag-live within that budget most of the time. Pero naay gyapon mga higayon nga kailangan jud nako kantong ako ang savings nga gibalhin at the end of the month or kadtong pag-abot sa akong sweldo. So what happened is, fast forward, so muna to akong gibuhat as usual, routine ako, nagbaling kwarta, blah blah blah, whatsoever. And nag-check ko sa akong account, was it like Thursday sa gabi. So nag-check ko sa akong account, as I've said, gamay na lang nabili nga kwarta dito and gina-mental train na ako akong sarili nga mo na lang yun mapaiguan akong kwarta. Kaon sa gawas before sa akong work, pagbayad na ako, ni alarm nga ko ang card, ningon nga kanang ay basta nakabutang dito alarm na siya. So it's either wala ko'y kwarta or daot ang ilang machine, or usually ang kanaganing chip sa card is gas-gas o kailangan nimo tapuhan aron usabon nimo. And usually also nagatap lang ko, and many machines are not yet very good at it, kanang daa pa siya mga sablay-sablay ba. So gitry na kog tap few times, mo alarm gud siya. So ana tong cashier nga i-try na ako pin code. So gitry po na ko ang pin code, gisulod na ko dito alarm gyud siya. Good thing na ako'y kauban siya nakabayad sa company to. So ato na ko trabaho, nang dali-dali ko atong trabaho. Pag sakay na ko sa train, i-check na ko ang account ug usab kung sorry, I'm still having the flu. So ang akong gibuhat, i-check na ko akong account ug usab just for fun ba kay unsa kay nahitabo. Wala lang, instinct lang jud na akong i-check na akong account. So pag-check ako sa akong phone, naman ko mobile banking.
So ano na akong phone. So pag-check na ko sa ko ang phone, nakurat ko na ay mga weird nga transactions. I think four weird transactions nga naa sa ako mobile banking, na ay nag order ba gamit ang ako ang account nga wala ko kabalo asa. And the last thing in my mind nga gigamit ako akong card was I think it was in Germany nga nag-withdraw ko og cash. Aside from that, wala na jud ko nang hilabot sa akong card kay pag abot na ko og Finland, diretso ko trabaho evening shift. And from that on, straight na kong trabaho. So I didn't need to use my card at all. So nakurat ko, ang akong gibuhat is pag-check na ko na ato siya. The date was I think 5th of January. Pagtanaw na ko na ay transaction 7th of January 2020. And dagko siyang amount. First na was like 60 euros, yun ay 190, yun ay another 70, ano ibang. So nakurat ko, ang akong gibuhat, gidali-dali na ko, gipablock na ko ako ang account, gipablock na ko akong card, tanan, giblock na ko. And the worst thing was, Domingo to siya. So, wala ko mabuhat, di ko makatawag sa akong bangko, di ko kakuan sa police station, kay trabaho sad ko. So, nagpanic jud ko. Ang akong gibuhat, gi-block lang jud ang utana. So, in that case, wala na further nga transactions nga mabuhat, hopefully. Mao lang gito nga ko. So, pagka Monday, dili gihapon ko makabuhat og anything because it was holiday on Monday. It was like the 7 Kings. It was the 6th of January, so wala gihapon ko'y mabuhat. Good thing I was free on Tuesday, but I was really sick. But I had a really bad flu. I had a severe headache. My throat was really sore. My nose was really kanang blocked. And anyways, nagpanic man ko, kailangan ako mato police station. So ang una na akong gibuhat niya to police station, naghimo ko police report. Yeah, it didn't even went well. I'm not gonna tell you the details. Pero gibuhatan ko police report sa police. He was not so happy what had happened. Anyways, after ana niadto ko sa bank, human ako ang gipa-open akong bank og bitan-aw. Naagyud actually the last transaction nga nakita nako was, I think it was like called Google Ads or something like that. Google Ads plus weird numbers and figures. And the last transaction was like 190 something euros. On that day, was it like 7th? 7th was already normal weekday, working days. So I went to the bank. Naapag yun ni gamit sa ako ang account o nagamit og Uber Eats. Actually, you don't know how it felt. Like, gikulbaan ko nga ang ako man kung gikulbaan is na pa siya future transactions ba. So maski na block na nako manggod siya. We were really concerned, even the bank people, they were really concerned kay on the 5th gi-block naman ako akong account, yet on the 7th on that day when I went to the bank, there was still transaction made. So it was really horrifying. And I keep checking my phone kung naapabay mga transactions nga nahitabo. I don't know how it happened. I hope I could get like explanation. Mong gibisaya na ko kay madlo ko kay basig napraning na ko basig naminaw akong cellphone abay nagahack sa kuha or whatsoever. Good thing wala kayo sulod ang ako ang account, pero it's really not nice knowing that someone invaded your privacy, and especially when it comes to your account. Unta, if kani mahitabo sa inyo, first things first is you call like the bank to close the card so that they can't make no longer any transactions. They can no longer make any further transactions, I mean. And second is if it's a work day, you have to call the police, or in Finland, it's so lucky that you can do like these online reports. Pero tungod kay kailangan man ako mag-log in sa akong bank, dili gihapon ko ka-make og report, so I really have to physically go to the police and apply for this police report.
And the third thing is go to the bank and talk to them. Good things ako kay fraud man siya. Ilahang gibuhat is gi-cut na tong ako ang old card, and then gitagaan ko Bangko, which is this. Yay. And yeah, you have to go to the bank and settle the problem. Good thing for me, gi-refund nila tanan ang gikawat sa ako but I don't know when. I hope I would get to know kung kinsa man siya, or even asa siya, or something like that, but that's still under investigation. I don't know how it is there in the Philippines, kung unsaon na nila pag-resolve unta na apoy insurances ang mga bangko din pag mahitabo ang ingana sa inyo. I'm so happy nga gitabangan ko og tarong sa bangko. Ana sila dito mag-goal kay ilahang i-refund ang katong nawalang nga kwarta. And yeah, unta dili ni mahitabo sa inyo and if ever nga mahitabo ni sa inyo please remember, file a police report, close the bank, and contact your bank. And yeah, mo ni sulod sa kanina vlog ko no hay karon. I wish walay maka-experience ani kay hadlok siya. Yes. And that's all, and I hope you guys wouldn't experience this. Bye.